susunanna, atfi idofi bayan isnad jenisna, kita butil ngidi idofi contohna, tarkib atfi huruf atau penghubungna, susunan taukid badal jena'at man'ud, tarkib bayani i'rabna osok manut, tarkib isnadi kalimahna sampurna, disebat dalam tawa jumlah bermakna, isim payun susunan jumlah ismiyah, fi'il dipayun eta jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah sareng jumlah fi'liyah, kawangun tina susunan umdah fudlah, umdah pokok kalimat subjek predikat, fi'il fa'il mubtada khobar sepakat, fudlah syarah atanapi katerangan, atas umdah objek maf'ul teknik terang, ciri umdah sok biasa di aos doma, sedangkan fudlah ciri ngangge fathah, penghubungna media sebatanana, kata sambung terobi tetep anjeunna.